Hey everyone, welcome to my channel. This is Ravinder Kaur. Continuing with the tenses series, in this very video we will talk about the present continuous tense. So let's get started. Present continuous tense, where to use it? We use this tense when we are in the middle of an action, right? Which means we have started doing something but we haven't finished it yet, or at the time of the speaking the action is not complete. For example, in Hindi if I say मैं खाना खा रहा हूँ, वो स्कूल जा रहा है, हम बातें कर रहे हैं. So in all these sentences you see कि हम वो काम भी कर रहे हैं, the action is not completed. हमने कोई काम स्टार्ट किया है. जैसे मैं कहूँ कि हम बातें कर रहे हैं, हमने बातें करनी स्टार्ट की है बट हमारा जो अभी एक्शन है वो कंप्लीट नहीं हुआ है. फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं खाना खा रही हूँ तो मेरा जो एक्शन है, मैंने आई हैवंट फिनिश्ड ईटिंग माई फूड, मेरा खाना खाना भी कंप्लीट नहीं हुआ है. फॉर एग्जाम्पल, somebody calls me at this time and would ask me, Ravinder, what are you doing? And I would say, I am making video on present continuous tense. So see, इन दिस सेंटेंस मैं विच मीन्स कि मैं अभी वो काम कर रही हूँ. माई वीडियो मेकिंग इज नॉट कम्प्लीटेड येट, मैंने वीडियो बनाना अभी कंप्लीट नहीं किया है. आई एम इन द मिडल ऑफ डूइंग समथिंग, आई एम इन द मिडल ऑफ मेकिंग वीडियो. सो एट दिस टाइम यू हैव कॉल्ड मी, इट मीन्स कि आपने मुझे जो कॉल किया है वो आपने मुझे वीडियो बनाते बीच में कॉल किया है. मेरा जो एक्शन है वो कंप्लीट नहीं हुआ है. तो जब भी हम ये वाला टेंस यूज करते हैं तो उस टाइम पे हम जिससे से भी जो बात कर रहे होते हैं, इट मीन्स कि हमारा जो वो काम है वो कंप्लीट नहीं हुआ होता है, जिसके बारे में भी हम उसको इन्फॉर्म कर रहे होते हैं. राइट. सो इफ यू गो फॉर द हिंदी पार्ट यू कैन से कि इन दीज काइंड ऑफ सेंटेंसेस यू गो फॉर रहा है, रही है at the end. So for your more clarity I am saying this thing. Okay, so now comes the examples. See, for simple sentence we use subject, ism or verb, first form ing, then object. For example, with he, she, it, that or somebody's name we use is, right? Helping verb. I, we, they, you. Sorry, with I we use just am. We, they, you we use are, right? For example, he is eating the ice cream. He is in the middle of दिस ईटिंग प्रोसेस. उसने अभी खाना अभी कंप्लीट नहीं किया है. वी आर ईटिंग द आइसक्रीम, आई एम ईटिंग द आइसक्रीम. फॉर सिंपल सेंटेंसेस. Negative sentence, it means subject, then ism or, then not, first form ing, and then object. We just include not between the helping verb and the first verb, right? For example, he is not eating the ice cream, she isn't eating the ice cream, we are not eating the ice cream, I am not eating the ice cream. Interrogative sentences, similarly like any other interrogative tense, we just put the helping verbs ism or in the front part of the sentence and the question mark in the end as usually, right? For example, is he not eating the ice cream or is he eating the ice cream? For a question, are you eating the ice cream? Are you coming with me? Am I eating the ice cream? So you can make any sentence like this, right, by using this very tense. You can also use present continuous tense for daily things. For example, I am preparing for the UPSC exam. I am going to Delhi tomorrow. So you are in the middle of the action. Your process is not complete or your action is not complete yet. So that's why we can use present continuous tense for these kind of sentences. For example, if I say
weather is changing, so the process is changing, right? The weather is changing day by day. It is not happening in the just one day, or the action is not completed in just one day. Thank you very much for watching this video. If you have any kind of doubt, any suggestion, any query, drop it in the comment section. Kindly share, subscribe and like my channel. Thank you very much.